Hai, ripengrang. Anga da·alde Dudhnoio mejalo re·baa, uni gimin re·angpilnara somai man·jani gimin chinga Dudhnoioan hotel book ka·emina toaiaha. Re·baani miksonganide da·alo ia Abhinava Hospital-o mikron check-up ka·na re·baa, ine ia ajongtang aro adatang sakgniko. Ia manderangko operation ka·ani ong·enga. Mejalora operation ka·ja. Da·alsa operation-an ka·gen. Unasa da·alde je dakenggipa arateba saksan ripeng dongja ong·omangba ia building kosakrango re·jipjipe roatengjok. Ian Abhinava Hospital, Eye Hospital, mikronni hospital, ian na·simang saobarang ua mikron neng·nikanirang donggenchimode, saanirang donggenchimode, re·baebo, uno sana bananirang bilongen da·o dipete namenga. Mejalo jean mikronrang nikjachim, angni adatang aro ajongtangmang namen nikja, indiba bijatamo bisongko mejalo check-up ka·miting somoion adita maiko maikoba samrangko on·atahani gimin, mejatamode dongtoaniko alamala nikanirangkode man·ahani mina agana. Uni gimin anga ka·donga da·al bisongko operation ka·enga. Uno operation ka·anio anga ka·dongbatenga, nambatgen, mejal angona bate mina anga chanchienga. Uni gimin maiaken saksan roenga ian vlog video gita ong·aijok. Mamung mesokatanide dongja, scenery-rangba dongja, biaprangba maiko an·ching gimikan Dudhnoi Krishnoikode niktokaiamo. Dudhnoikode an·ching bang·a A·chik a·songni sakanti gita ong·na sipilmana niktokaia. Aratani giminsa da·alde mai dake rogen. Uan nanangjako bree dame ronanoba tangka paisasa mese mese ong·aigen. Maina nangani giminsa re·bajokana. Bisongko operation ka·na da·o kam ka·mitingo angade uan building kosako uchi uchi re·jipjipe roatengjok. Na·songna anga mesokatenga. Na·songba nikatengen. O, ka·machi gari re·anganirangko na·simang niatbo. Yo, da·o bus re·angahane. Yo. Bus ong·jasa, truck-sa. Asilde angaba gam·ako nigijasa agan man·atjok. Bus-ni gam·a dake nikata anga ki·sangchiko niatna gualaha. O, ramachi jikjak jikjak garirangni re·anganiko kosako anga nimina saksan kusi ong·e roaengjok. Mai daken. Na·simang sakpak sakantikoba da·alode niknaba man·jaenga. Angaba video-rangko upload ka·ataba dongjaenga. Uni gimin da·ode anga an·tangba adita be·enrangba an·senganiko man·jaenga. Adita alamala kni ratataha. Da·alde kni ratjok, massage ka·atjok. Ekdom ia gimikko massage aro kni ratemina tangka baita gamna nangan 250-na. Mai dake. An·tangde knikode rata. Kni ratgipakode nangtelaia. Uni gimin, alamala be·enrangko body massage ka·atjok bas. Aro kniko ratatjok. Knisa suru buru dakjok maina kni ratani ja·mano angaba uno aonarangba man·ja, skul naba man·ja. Uni gimin kni ratani ja·manode anga ua kni ratgiparangko name angni skoko su·srangchina aganaijok. Da·ode to apply ka·na man·ja suru buru knirangan grang sagro dake daktokengjok. Gongcheng, gongcheng, grong sagro daktokengjok. Jeba ong·china anga ka·donga sakanti namtokenggen nimina. Anga an·tangba namenga. Adita mejarang mikron saanirangko man·achim, indiba samrang jakkalemina namenga. Aro una gri be·enrang an·senggijaniko da·al massage ka·atjok bas, ekdom. Da·ode namangaijok. Uni gimin saoba changsate uiataina, na·simangni giseponi angni ripengskarang ma·parang, mikron sana bananirangko dakna sikengchim ong·ode ia Dudhnoi Abhinava Hospital-o re·baebo, mikron doctor donga iano. Operation-de mejalo aganani gitade da·al ka·gen, da·al jea Sukrobar. Sukrobar aro Robibar aro Budbar ka·ani mina aganatenga. Uni gimin test-de ka·na man·a je saloba indiba operation ka·anide Sukrobar, Sonibar, oh, kema kabo, Sukrobar aro Robibar aro uchi Budbaro man·ana. De, miteljok sakantikon. Bye bye.